saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, syũngamĩte mwendonĩ wa saa 3:30, nĩũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũkũlw'a atetheesye wakinĩ wa mũlati wa lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa kũya kauntinĩ ya Makueni. Spika wa mbunge ya Kitui kũthing'ĩlĩĩla vata wa amemba ma mbunge sya kaunti kũnewa kĩnandũ kya maendeeo. Atongoi ma kanisa kũkũlw'a mekonie maũndũnĩ ma ũtongoi kũlũlũmĩĩlya mĩtuo na mwolooto myanyanĩ kĩvathũkany'o. Na aĩmi kũthuthw'a mavande mbeũ ila syavandawa ĩvindanĩ ya tene kũtetheesya kũkitana na ũalyũku wa nzeve na mawau kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kitaka. Twambĩe maũvoo maitũ na maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, vala ndongoi syĩ kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, mũnene wa ũthũkũmi Felix Kosgei na minista na ndongoi ingĩ nĩsyĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtũngĩa mũvea kya mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa devolution Teresia Mbaika, vala syonekaa ikũnĩa mbimba ya Mũkamba kũthũkũma yĩ mũamba na silikalĩ. Mwandu Teresia Mbaika aimwenda mũsumbĩ kũkusĩsya maendeeo kauntinĩ ya Makueni na kũmwenda atetheesye ene nthĩ ma Makueni mũno mũno nthĩnĩ wa waki wa lelũ mũnene wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, na ũla ũtũmĩkĩte kwa ĩvinda yĩasa kĩ-ũteti kĩla ĩvinda ya siasa. Livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ kyathĩ kĩla kyaete ndongoi sya ĩũlũ silikalĩnĩ itongoew'e nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, Felix Kosgei, mũnene wa ũthũkũmi, maminista evo Penina Malonza, Moses Kuria, ayumbe katĩ wa ndongoi ingĩ. Ũneeninĩ wake mwene kyathĩ Mwandu Teresia Mbaika nĩwaweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya siasa, na vala wakũlya Mũsumbĩ Ruto atetheesye nthĩnĩ wa waki wa lelũ mũnene wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, na ũla wĩthĩĩtwe ũkĩtũmĩka kĩ-ũteti kwa ĩvinda yĩasa. Ilikuwa inaendelea. Jambo mimi nataka kusema hapa, Head of Public Service akisikia, sisi watu wa Makueni tuko na raha kuwa tunafanya kazi na serikali yetu, na sisi tunasema tunataka kuenda na serikali. We are phases in governance, phases in politics, and the phase we are having now is the phase of working, it's not the phase of politics. Hii naambia watu wengi, watu wetu wa huku Ukambani. Twĩ ĩvindanĩ ya ũthũkũma, tũyĩ ĩvindanĩ ya siasa. We must differentiate that. Ndio sisi pia tuweze kupata matunda ya hii serikali yetu, kwa sababu hatuna cabinet secretary Makueni. So you can be sure they send me, 'cause I'm that person, they think I'm seeing the president every other time. And one of them, and that has been talked by so many people, politicians, technocrats, professionals, barabara ya kutoka Ukia Emali Road. Tafadhali, hiyo barabara tunaomba rais, na kwa sababu we ndio serikali, nyinyi ndio serikali, na sisi tunaweza pea hawa watu wetu jibu. Kavindanĩ kau nake, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwamenda atongoi ma mwangalĩ wa ngwatanĩo ya syama sya Azimio na ala meũleana na livoti ĩla ĩnaumiwe nĩ nzama ya ũneenany'a na wĩw'anĩthya wa nthĩ, kana National Dialogue Committee, maekane na kĩu na mainenga mbunge ũthei wa ũkunĩkĩla livoti ĩno mbeange matanamba kũleana nayo. Na watupatie mwelekezo. Lakini nataka pia watu wa Ukambani na watu wa eneo hii mjiulize kwamba ikiwa Mheshimiwa Kalonzo ni mwenyekiti kwa hiyo NADCO, Kimani Ichung'wah ni mwenyekiti kwa hiyo NADCO, na wao wameweka idhini kwamba haya majadiliano wameweka kwa njia ya pamoja. Sasa yule ambaye ama mrengo ambao sasa unaleta matata katika hiyo maneno ni mrengo ambao ni wa Jubilee, kwa hiyo mrengo wa Azimio wote. Ni kwa nini Uhuru Kenyatta na timu yake sasa hawataki kuheshimu matokeo ambayo yametolewa na wenyekiti wa Kalonzo na Kimani Ichung'wah. What is the double game here? Mboya sya kyathĩ kĩĩ syĩtongoew'e nĩ Bishop wa Diocese Nzaũ ya Wote, Bishop Kariuki. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee maũvoo angĩ, mũsyaĩĩsya nĩ maũvoo ma kũmakya, vala andũ 10 nĩmatiwa nĩ thayũ na angĩ nĩmaendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mbooni sub-county ĩtina wa ngalĩ ya kambuni wa Mako Sacco ĩla ĩkua andũ 14 kũtia nzĩa na kũvingilita kĩsionĩ kya kwa Mbisũ kũya Mbooni lelũnĩ wa kuma Kĩkĩma kũthi Kalĩ mũvaka mũsyĩnĩ wa Masakũ vala yumĩte ngalĩkonĩ sya Kĩkĩma ĩendete ngalĩkonĩ ya Masakũ. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ maovisa ma volisi. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlya tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathing'ĩlĩla vata wa amemba ma mbunge sya kaunti kũnewa kĩnandũ kya Ward Development Fund nĩ kana kũmatetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi woo isionĩ sya ndũanĩ. Kinengo aneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya memba wa mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui kuma wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Paul Maluki, vala waweta kana mbunge ya Kitui nĩyĩendee kũthũkũma kwa vamwe na ũkava wa silikalĩ yake, Doctor Julius Malombe. Livoti yake Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwathingĩlĩla vata wa amemba ma mbunge sya kaunti kũnengwa kĩnandũ no kana kũtwaĩsya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Vala waweta amemba aya nĩmo methĩĩtwe mayĩkala na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kinengo aneenea kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui Paul Maluki, kĩla kyatwawa kwa wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. So ithyĩ tũendee kũkitĩa MCAs manengwe kĩnandũ vekĩtwa Ward Development Fund. Ona kũu nzembete Makueni, nenda kũthi kũkomana na ministers ala me kuma national government na ma PS kwĩtha me vau. Nĩthi nĩme, nĩtwĩvuma speaker monthe me 47 ma mbunge syonthe sya county. Tũthi tũme MCA anengwe kĩnandũ. Kweli kĩu nĩmũkenda? Wĩse kwĩthĩa Maluki e vano, no wasye sukulu ĩla nĩmũkwenda kĩlasi kĩ kĩũthi. Makwasye vaa nĩmũkwenda kyoo kĩkwĩkĩwa. Sasawa mbaitũ. Ĩndĩ tũtũngĩa ngavana witũ mũvea kwĩsa kwĩthĩa ngavana ona mwĩao ũsu ũtevo nĩweetie ĩla yĩtawa CLIDIP projects na Pro-Poor bursary. Ĩsu nĩ equivalent ya Ward Development Fund. Ĩngĩ Kinengo nĩwathingĩlĩla kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩendee kũthũkũma kwa vamwe na ũkava wa silikalĩ, aivũthĩĩsya nzika ila siendee kana ve na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui. Kwa niaba ya mbunge ya Kitui yonthe, ĩla nĩmyo nĩtongoesye, kwa niaba ya serikali ya Kitui, na twĩ na ngavana ĩyo, tũminũkĩla meeting. Ngavana witũ mbaitũ andũ ma Kitui, teka maũndũ amwe ine kũtavw'a, ithyĩ ta mbunge na ngavana tũthũkũma nesa vyũ, tũkwatene kw'oko ĩana kũvayana. Ĩndĩ kwĩ andũ me kũũ nza matendaa kwona mũuo, ĩkwĩthĩa mayĩsaa kĩla kwĩna nduuthĩ. So ĩtũmũkũlya mũtũvoee nduuthĩ isu sithele. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nake memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka Muthengi Ndagara ũnawetie kana kĩnandũ kya memba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkyaĩle kwĩthĩwa, vala ũnawetie kana ũneenany'a ũla ũnatwaĩĩswe nĩ ngalĩko ya ũlei na silikalĩ mainavikĩa kũneenanĩsya wendekithyo woo syĩkalonĩ isu na nĩ ũndũ wa vata. Kuna swala lingine la Ward Development Fund kwa MCAs ambalo vile vile halikuweza kutiliwa mkazo wakati wa bipartisan talk. Na tunasema na tunaambia wale watu wengine, lazima swala la Ward Development Fund lipatiwe kipaumbele, manake pesa za MCA zikipatiwana pale ama maendeleo kama CDF ikikuja kwa MCA, itakuwa ni vizuri sana, manake wananchi watapata maendeleo. Yu amemba aya ma mbunge sya kaunti menda manengwe kĩnandũ ta ayumbe ala angĩ ma silikalĩ nene kũtetheesya kũluta maendeeo wodinĩ syoo. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Atongoi ma kanisa nĩmakũlw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkonĩa maũndũnĩ ma ũtongoi ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya mĩtuo na mwolooto ũla waĩlĩte myanyanĩ kĩvathũkany'o. Aineena ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya kũvinga mwaka kya ngwatanĩo ya atavany'a ma ũvoo mũseo kuma wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi Ndakĩtalĩ Morris Wambua nĩwasya kũkonw'a kwa kanisa maũndũnĩ ma ũtongoi kũkaete ũvĩndũku maũndũnĩ makonetye ũthũkũmi mwaĩlu kwa onthe. Livoti yake Ken Mũlinge. Doctor Maurice Wambui nena kya mbee nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi ma kanisa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kwambĩĩsya makundi ma kwĩyendeesya kĩũkwati. Maĩle kwĩthwa mena ngwatanĩo, maka form institutions. Ũkaĩthya yu ta iveti ila syĩ kũũ, ta iveti ila ingĩ syĩthaa na ikundi sya iveti, nisanganĩte kĩla kĩndũ kyonthe. Oyu makwete kũaana sikũkũ, angĩ makaana mĩtu, angĩ makaana masukalĩ, angĩ makaana kyaũ ĩvindanĩ ya sikũkũ. Lakini ũsethĩa mo vasita vaingwa kĩndũ meũkomanĩa vandũ ĩ, makaana kĩndũ. Kwoou maĩle kwĩthwa mena ngwatanĩo, ũkethĩa onthe nĩmathũkũma vandũ vamwe, na ũkethĩa onthe nĩmathuthanie kana maeke, maeane o vamwe ndetonĩ ya Ngai na kũea naĩ nĩ kĩ society. Kĩngĩ ndonya kũlya nĩ kana atĩ, o yuyu atavany'a onthe, kĩla vandũ maĩ, na nona mathuthya va, maende matwae syana syoo sukulu, na mayaivothea nesa, na mai make sure syana syoo nĩsyavika sukulu. Maeke kwilĩa syana no ĩndĩ syambĩthie sukulu, mayambĩa kũinenga roles sya ĩkanisanĩ, we nĩwe ũkũngamĩa mbesa sya kanisanĩ, we nĩwe ũkũngamĩa nthembo, we nĩwe ũkũngamĩa asha, we nĩwe ũkũngamĩa kũthokya aeni, we nĩwe ũkũngamĩa kũua kyai. Doctor Wambua ĩngĩ ĩthingĩlĩla vata wa kũkonywa kwa kanisa ũtongoinĩ mũvango ũla wakũlya atongoi makumbatĩlye kwa vanene. Ndikũlya atongoi namo malikye mavasita ũtongoinĩ wa nthĩ, nĩkwĩthwa atavany'a methaa makwatĩe kĩsio kĩnene vyũ kya society, nĩmo mekalaa na andũ, nĩmo methaa mesĩ andũ mũno. Kwoou malikywe namo ũtongoinĩ. Na tũkũte expect ona nzama, ona kamati ila syũseũvw'a nĩ ũtongoi ũũ wa politics, maisye malikye atongoi kadhaa vu nthĩnĩ ma kĩkanisa, nĩ kana wĩthĩe namo nĩmekata, nĩma participate nĩ ũtongoinĩ. Ũkaisye yu atavany'a aingĩ mendekaa ĩvinda ya siasa. Ona kwĩ mũkutano wa siasa, ona kũkethwa kwĩ mũkutano ũnenganwa kĩndũ, nĩw'o atavany'a mew'ĩte vandũ. Matonya kwĩsa kwĩw'a andũ ma siasa makũlya, "Vaa nĩvetha ve pastor atũvoye, nĩvetha ve pastor avingũe mũkutano." Na ona methaa metĩtwe pastor makĩta kũlya, "Nĩvetha ve pastor ũmwe va kĩkundinĩ kĩĩ avoye." Kwoou twenda kuma vau vonthe, twĩ pastor namo, mapastor namo menenge ndaĩa, na mainenga ĩkanisa ndaĩa, na mainenga mathabaũ ndaĩa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amemba ma ngwatanĩo ĩĩ ya atavany'a maiweta ta kĩũvĩndũa maũndũ maingĩ. O ĩngĩ maiweta ngwatanĩo ĩĩ ya vamwe ta ĩkwaĩlya mĩkalĩle yoo ta atavany'a maathana kũka vamwe na kũkwata mbau walany'o ũũ. Vate ngwatanĩo, tũi vandũ tũendete. Na takwatana na twetha tũendete twĩ vevanĩ ũmwe, Ngai nũkũvikĩa kũtũvikya vandũ vaasa. Kĩla kĩngĩ no imena. Ũkethĩa etha kanisa ũũ nĩ wa AIC, ũũ nĩ wa kũokoka, ũyĩthĩa tũyũkwatĩanĩa. Nĩkũlya mavasita onthe, tũkwatĩanĩe. Wĩthĩe ona etha nĩ mũndũ wĩna harambee, nĩtwathi harambeenĩ. Etha no mũndũ atwĩte na thĩna, nĩtwathi thĩnanĩ ũsu, twathi kũĩa nake. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nake Ngai vau nũkwoseleela na ailikĩlĩĩla. Nũndũ wa kwĩtha etha mũndũ wĩtwa mũthũkũmi wa Ngai, onany'e ũw'o ũthũkũmi wa Ngai. Yaani kũkĩlany'a kwa mapastors kwĩ kw'oka. Vaingwa kĩndũ kĩngĩ twendeesye eka kũkĩlany'a pastor kuma vaya nthĩ, okĩle, akwate nzĩa ya ũsomethya syana, akwate nzĩa ya we mwene kwĩsukuma kĩmaisha, nĩ kana ũvoo mũseo ũnengwe ndaĩa, nĩ kana twĩthĩwe na syana nzomu, twĩthĩwe na maendeeo ma mapastors, na twĩthĩwe na mĩsyĩ mĩseo. Nĩ lazima pastors tũkwatane, twĩne na kĩndũ na wasya ũmwe, na tũyĩendeea na mbee, na Yesũ ayosa ndaĩa ũndũnĩ ũsu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Wĩtano nĩ ũmwe kwĩ atavany'a ma ũvoo mũseo na ala mate na masomo ma ũtavany'a mavikĩe kũvika imanyĩsyonĩ nĩ kana kũkwata masomo ma theology ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na atavany'a ngangany'a va nthĩ ya Kenya. Wĩtano ũũ ũmwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o na atavany'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Life School International kavindanĩ kala makũsĩĩa kwĩkĩwa ngovia kwa andũ 60 na ala makwatie diploma sya kũsomea theology kwa kĩlungu kya myaka 2, kyathĩ kĩla kĩtwaiwe kanisanĩ wa Healing Mission and Ministries ngalĩkonĩ sya Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yake Angelina Mose. Bishop Ezekiel Onyango, na ũla nĩ mentor mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya ũtavany'a wa ũvoo mũseo kya Life School International, nĩwaweta kana ve na vata wa atavany'a kũsomea theology nĩ kana mavikĩe kũkitana na atavany'a angangany'a. We are going round Kenya. The main aim is that we may preach the true gospel. We are not advocating for people who are selling salt that is not in the word, and those who are selling the brooms, those who are selling waters. Please, pastors, let's desist from this. Let us come to school, learn, and know the ethics of God, and this will be of a great essence to us. Kwa hiyo, pastor, popote ulipo, kama huna cheti cha masomo ambacho kitaandamana na kanuni za CBET, kimbilia Life School, tutakusaidia. Na pia tunaomba serikali wasisumbue wachungaji kwa sababu ya masomo, maana kuhubiri ni mwito, sio kazi mtu anaandikwa. Atavany'a aa maneenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwĩ atavany'a 60 na ala manasomee diploma maũndũnĩ ma theology, vala makũlw'a kũtũmĩa mavalũa ala makwatwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũnyaĩĩkya ũvoo mũseo vaa nthĩ ya Kenya. Tumekuwa na tatizo la serikali na makanisa kwamba wachungaji hawajasoma, na kuna wachungaji wengi ambao hata hawana school fee ya kulipia vyuo ambavyo vinasomesha watu. Life School ni alternative. Tumekuwa tukifundisha wachungaji free of charge kwa sababu Life School inakuwa sponsored kutoka Amerika. Nimeweza kusaidia wachungaji wengi sana. Kwa sababu ya kazi hii inayotendeka ni kwa ajili ya wachungaji maskini ambaye hangewacha kanisa lake na aende akae ndani ya masomo miaka 2 ama 3. Hawa tunawasaidia, tunawafundisha, alafu wanaendelea na kazi ya Mungu wakiwa wanasoma. O na ũu wĩ vo, nĩmakũlya silikalĩ ndikamavinyĩĩe atavany'a ala mate na mavalũa, nĩkwĩthĩwa masomo aa nĩmendaa ilovia mbingĩ na aingĩ moo mayĩ ũtonyi wa kwĩa na kwĩyũngamĩa masomonĩ. As the school is being sponsored, we need also to reach out because now we and CTI are connected. CTI is Capacity Training Institute. Life School is under incubation of CTI. That is why our certificates now are accepted. And then again, CTI is in conjunction with Nairobi University. So with this, when we come to CTI, we need to train pastors. We give them the professional certificates in Christian ministry. So we are asking if we can get support in any county we go. We shall come to you, governors. We shall come to you, the government. Help us train pastors. Don't beat us or stone us, and yet you have not given us time to learn. Let us learn. Then after that, if anyone will go against, then you can now point a finger at any. Na wamekuwa wanafunzi 60 kutoka kwa makanisa yetu. Tuna makanisa karibu 20 under Healing Mission and Ministries of Kenya, na leo walikuwa wakichukua diploma certificates ambazo wamezifanya kwa miaka 2 chini ya Life Ministry, walimu na mentors ambao tumekuwa na wao na wanatufanyia kazi nzuri sana, na kwa hivyo tunajua kuwa baada ya hawa wanafunzi wameshafuzu, bila shaka kila pastor tuna expectation yetu kwa kila pastor ni kila pastor aanzishe kanisa. Manake tunataka kufikia ulimwengu, na hapa Kenya peke yake tunamwomba Mungu ili tukaweze kufikia makanisa 100. Jackson Nyundo Baya nĩ ũmwe wa ala meekĩwa ngovia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ni kwamba kama mchungaji, tunawashauri wachungaji wote Kenya hii na hata dunia nzima kwamba wapitie shule ya mafundisho ili wapate kujifunza, wasiende kusimama mbele ya umati wa watu na kuongea maneno yao, lakini waongee maneno yaliyoko katika Biblia ili kwamba wakaweze kusaidia watu. Maana maandiko yanatuambia kwamba neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi, unaposoma Wakolosai 3:16. Kwa hiyo ni vizuri kila mchungaji apitie chuo cha Biblia, afundishwe ili aweze kuhitimu, ndiposa anapoenda kule asifanye sarakasi, akahubiri injili ya kweli, watu waokolewe, watu wamjue Kristo Yesu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Aĩmi vaa nthĩ ya Kenya nĩmaendeee kũthuthw'a mavande mbeũ ila syavandawa ĩvindanĩ ya tene, nũndũ nĩsyo itonya kũkitana na moalyũku ma nzeve na mowau kĩvathũkany'o ala makwataa mĩmea na andũ. Mbeũ sya kũseũvya ila syĩsĩkanĩe ta hybrid na GMO nietete mũisyo mũnene nthĩ nima, na ve na vata wa aĩmi kũsũvĩa mbeũ ii sya tene. Robert Mũtukũ nũkũtũelesya livoti ĩsu mbeange. Aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Africa kuma tene nĩmakethaa na kwĩyiĩa mbeũ kweteela ĩvinda ya mbua nĩ kana mavande mbeũ ila vaa Ũkamba tũsyĩtaa sya kĩthĩo kana sya Kĩkamba. Ateo kuma myakanĩ ya 1970, kĩĩ nĩkĩvĩndũkĩte na kũtuma ĩlembeta yĩĩ ya Africa yĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene wa lĩu. Ithyĩ vaa Kenya na Africa at large, nĩtwĩthĩiwe twĩ atũmwa kana twĩ ngombo sya mbeũ kuma multinational companies ila wĩawa mbeũ ii wavanda ndũkatũnge ĩngĩ mũũndanĩ, tondũ kĩla waumya mũũndanĩ nĩ lĩu. Na ithyĩ ta Akamba tũyĩkũlya-ĩ, kyo nĩ kyaũ kĩĩ ũvanda kĩte mbeũ? Nĩ kumana na kĩĩ vala ngwatanĩo ya makundi ala meũthuthya aĩmi kũsyokea nĩma ya tene ya Biodiversity and Biosafety Association of Kenya, kana BIBA, yĩendeeie kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũia mbeũ ii sya tene na ila itonya kũmĩĩsya mawalyũku ma nzeve na mawau kĩvathũkany'o ma mĩmea. Tukiongea juu ya kilimo hai, lazima tuangalie mambo ya mbegu, kwa sababu mbegu ndio inaleta ile variety, na tukiwa na ile variety ya mawele, mtama, maharagwe ya aina nyingi, mahindi ya kitamaduni, tunaweza na mboga zetu za kiasili, tunaweza kuwa na ile better nutrition. Raphael Mutie Mbuvi kuma Mĩkũyũ Masakũ nĩ ũmwe wĩkonetye na ũĩmi ũũ na kwĩthĩwa aiia mbeũ yake ya kuma tene, vamwe na kũsomethya aĩmi ala angĩ ũndũ wa kũia mbeũ. Nyie mbeũ syakwa nĩneeyĩiaa, na ila syaĩ syaaie nĩnaatĩĩie kwĩsĩla aĩminĩ ala akũũ, ta nĩ twasye ta kuma ngalĩ sya Makũenĩ, nĩkw'o nakwatie isu syaĩ mbau. Na mbeũ syakwa neeseũvĩsya, na kĩla mwaka nyie nĩnĩyĩiaa mbeũ, na ala mooka mayenda mbeũ, nĩnĩmateaa na friends nĩtũsheaa mbeũ. Tondũ nooka kwaku noona kĩndũ kĩseo, na nĩ kĩndũ native kyaĩ kw'o kĩte kw'o, nditiaa, either tũshee kana ũndee. Beatrice Wangui Mwangi kuma Gilgil, kaunti ya Nakuru, nũkũelesya ũndũ we na kĩkundi kyake methĩĩtwe maiia mbeũ yoo. Tumefundishwa maneno ya kukausha vizuri, maneno ya kuichagua vizuri, ya kuipepeta vizuri, na maneno ya kuziweka vizuri. Kwanza maneno ya kuangalia kama zimekauka vizuri, hiyo tunaita moisture testing, na maneno ya kuangalia kama zitamea vizuri na njia ya germination test, ambayo tunafanya vile mkulima mdogo, mkulima mdogo hanaga zile mashini kubwa za kuangalia hizo vitu zote, lakini kupitia haya masomo ya Seed Savers tumefundishwa, ukitaka kujua mbegu zako kama zimekauka vizuri, ninatumia chupa ya glasi, naweka chumvi, mbegu zangu zinakaa hapo kwa siku 3. Kama hazitakuwa zimekauka, hiyo chumvi huwa imenyonya yale maji na chumvi huwa ina stick kwa chupa. Na hatuwekagi mbegu zetu kama hatujaangalia kama zitamea vizuri. Kwa hivyo tunafanyaga germination test. Kama mkulima mdogo, huwa ninachukua kama kabakuli, ninaweka tissue kidogo ama zile nguo za cotton, ninaweka maji kidogo. Nikipanga mbegu zangu hapo, ikimaliza kama siku 5, kama ni maharagwe, itaniambia kama itamea vizuri. Nikiona imemea mbegu 10, ninaona hiyo ni 100%, hiyo ni mzuri kwa kuweka kwa seed bank. Nayo nĩ mathĩna meva ala mokanasya na ĩseso yĩĩ? Hizi mbegu zetu wakati mwingine zinavamiwa na wadudu, lakini kupitia yale masomo yale nimesema tumepitia kwa Seed Savers Network, tumetrainiwa maneno ya kupambana na hawa wadudu. Wakati mwingine tunachanganya mbegu zetu na jivu, tunachanganya na pilipili, wakati mwingine tunachanganya na kinyesi ya ng'ombe ambayo imekauka, tunaichoma, tunachoma maharagwe ya mahindi. Hizo njia zote tunatumia kwa sababu hatutaki mbegu zetu zidungwe na wadudu. Beatrice easya ĩseso yĩĩ nĩyĩtonya kũtetheesya kũola syĩko sya ũnyamasyo wa kĩ-mĩvaĩ. Vita za kinyumbani wakati mwingi zinaletwa na ukosaji wa pesa. Na sisi kama wamama, kama wakulima, wakati mvua imenyesha, kama hauna mbegu, wakati huo ndio huwa kama hakuna pesa, kuna kuwaga na vita mingi sana. Ni kwa sababu kama mimi mkulima, mama mkulima, huwa nasikia uchungu sana wakati mvua imenyesha, hana kitu ya kupanda. Kwa hivyo katika boma hakukuagi na amani, kwa sababu unachelewa kupanda na kutakuwa na njaa katika boma lako, na mama anasikiaga vibaya wakati kunafika jioni ama saa 7, hana kitu ya kupikia mtoto. Fred Odhiambo kuma Rongo, kaunti ya Migori, easya soko wa mbeũ na ngetha ya nĩma ĩĩ nĩ nzeo, nũndũ Akenya nĩmaendee kũmanya kana malĩu ma tene nĩmo mena vinya mwĩĩnĩ. And now the market for this is mainly to these rich people that we have in Kenya. They are really looking for this maize because it is more nutritious. In fact, it is 25 more nutritious than the other white maize. That's why people are looking for it. So in terms of market, it has a market. We also have a market outside the country that if we are able to produce a lot of this, we can export it. Market in the villages is there because it is food, and food everybody needs. But market in the village, you realize that it may not be very expensive. It is cheap there. But some of us still don't know, because if you sell your product very cheaply, it may not help you to grow, because we also need to grow economically. So people on the ground also know the value of this. So most of the time you realize they produce what they eat, at the same time they produce some for commercial purpose. Vaa Kenya kwa oyu vena mũsukumo wa kũete mbeũ sya GMO. Syo syĩna mũisyo wĩva kwa mbeũ ii sitũ sya kĩthĩo? Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ nĩ kana ngũelesye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Mimi nakwambia matricks zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Eti sasa? Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Kwisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũwa kwa mũthĩnzĩo kumana na ũthũkũmi wake wa kwendeesya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe kũya nthĩ ya Ghana nĩ nthĩnĩ wa Africa Public Service Optimum Award, vala ũnengiwe ĩtuvi yake vamwe na atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ na makonetye maũndũ kĩvathũkany'o mevo kũalyũla mathayũ ma mwene nthĩ. Nthĩ ingĩ ila syĩvikĩte nĩ vamwe na nthĩ ya Egypt, South Africa, Nigeria, Ghana, katĩ wa ingĩ kauta. Ũmũnthĩ nĩtembw'a Ngai atũtethya vanene. Twĩ na African Public Service Optimum Conference and Awards. Ino nĩ syĩndũ sya kũtanĩa ũtongoi wa ala mathũkũmaa ene nthĩ, either nasakũe kana nĩmaandĩkĩtwe nĩ serikali. Na nĩ kĩndũ kĩseo vyũ katika continent yaitũ ya Africa, nũndũ kĩndũ kĩno nĩkĩũsisya andũ methĩĩtwe mbee wa myaka 2 mĩvĩtũku, andũ maendee kũchunguzwa, aingĩ matesĩ. Na nthĩ ila syonthe syĩ vaa nĩtembwe na South Africa, tũtembwe na nthĩ na kũu Egypt, Nigeria, all across the continent, syonthe twĩ vano nthĩ ya Ghana. Na nĩnoona kĩndũ kĩseo, nũndũ andũ ala methĩĩtwe maithũkũma ene nthĩ na makamathũkũma ene nthĩ nesa, andũ asu in the last almost 1.5 to 2 years methĩĩtwe maendee na kũsiw'a in every country, na makaatĩĩa mĩtalatala yoo mũvaka makosa andũ ala monie Mose. Kwoou, mbee nĩtũngĩe Ngai mũvea, kya kelĩ nĩtũngĩe ngavana wakwa mũvea mũnene nũndũ taeka ti ngavana Wavinya Ndeti, ndiĩkwatya kana nĩngwe nĩvikie Ghana. It's very good. Health nĩmwĩa asante. Na ndyasya, katika ũthũkũmi wa Africans kuma nthĩ tofauti, ĩthwe nĩ Ghana, ĩngwe nĩ Cameroon, ĩngwe nĩ Nigeria, ĩngwe nĩ South Africa, kana Egypt, nĩyenda andũ meyumĩtye. Mbee twĩke andũ maitũ mbee. Kya kelĩ, twĩthukĩĩsye andũ maitũ. Andũ measya ata? Andũ meenda ata? Nĩ kyaũ makosete? Tũtonya ĩka ata? President William Ruto easya silikalĩ nĩyĩkĩte matambya maĩlu kũkitana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ruto easya nũkũkwata mbau aĩmi, kana kũkwata mbau aĩmi nĩkũtuma nthĩ ya Kenya ĩsyaĩthya lĩu mwĩanu, na kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ilovia sya silikalĩ kũtheew'a nĩ vata mũnene wake kũtheew'a aithũkũma nĩkũtuma ndambũka sitilwa vamwe na ũtũmĩi ũngĩ wa ilovia nĩkũtetheesya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Aineena kũya sukulunĩ wa Cardinal Otunga, Mosocho High School, ũla wĩ kauntinĩ ya Kisii, nĩwavikĩa kwĩthĩwa aithuthya ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo nthĩnĩ wa mawalyũku ala maendee kwĩthĩwa maikũsĩĩwa kuma kũla kwĩ silikalĩ. Na mimi sitawaangusha, mimi nitafanya bidii mpaka hii Kenya itabadilika. Na I want to promise you, hii Kenya tutaibadilisha. I promise you. Mimi wakati nimechukua usukani, fertilizer, ile mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 7,000. Mimi niliwaambia niko na uwezo kama rais kupanga vile fertilizer hiyo itashuka chini, sasa inauzwa shilingi 2,500. Na ndio wakulima wengi wameenda shambani, wametuzalishia chakula na chakula imeongezeka. Niliwaambia jambo la pili, mbali na kupunguza bei ya chakula kwa kusaidia wakulima, lazima vile vile tuongeze mapato kwa wananchi. Lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira, kwa sababu kama kuna ajira, pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio sababu mimi nimepanga na tumepitisha kama serikali, tuko na mipango matatu, karibu manne, ya kuzalisha ajira Kenya, kwa sababu tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa. Nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna universal health coverage, mahali ambapo hakuna Mkenya tena atauza mali yake ili alipe bill ya hospitali. Na ndio tumeweka mpango ya universal health coverage, na tumeanza hapa chini. Huyu Simba Arati atawaambia kuna community health promoters 2,800 Kisii, na tumekubaliana, mimi nimetoa vifaa ambayo itasaidia hawa community health promoters kuwapima na kuhakikisha kwamba tunashughulikia magonjwa pale kijiji kabla hata hujaenda hospitali. Hawa community health promoters vile vile watalipwa nusu mshahara yao na county government, na mimi nitalipa nusu yake, na mimi naanza kulipa this month. Nimepeleka sheria bunge, na mimi nataka niwashukuru hao wabunge. Hao wabunge ni watu wazuri sana. Wamepitisha sheria nne kule bunge ya kuhakikisha kwamba, number one, tunatoa ufisadi kwa mambo ya afya. Number two, tunahakikisha ya kwamba madawa itafika kwa kila hospitali. Na tumekubaliana ya kwamba hata wauguzi tuko na mpango ya sawasawa. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga nũkwonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nĩ mbunge ya katĩ, ayasya kana ĩkete kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩla ĩkũvinyĩĩa ene nthĩ. Raila aineena nĩwatũla mũtĩ spika wa mbunge, aiweta kana makete kweekea ngalĩko ĩmwe na kũvĩtũkĩthya mĩao myeũ ĩla ĩtekwĩanĩa ene nthĩ. Bunge inatakikana, hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu. Lakini kama bunge inafanya kazi ya serikali kuu, sasa nani ata oversight bunge? Sasa kama bunge yenyewe imefinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria, takikana bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama hii sheria ya fedha ambayo juzi wameleta katika bunge, inatakikana bunge ipinge, lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi? Kwa upande mwingine, unaona wanasema wanataka kuuza mashirika ya serikali, hii KPA, ati NOC, ati hizi Mumias, Nzoia na kadhalika. Na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja wameleta ati bunge isikague kazi ya serikali, na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria. Speaker must be somebody who's neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or a leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. My friend governor, sema yeye ni deputy leader of Ford Kenya. Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya, na speaker wa taifa ya Kenya ni nani? Hiyo, nataka hiyo swali umuulize yeye. If he want to be a true speaker, he must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ, twambĩĩa mathaũ kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ amũika nĩmendeka kwĩkonia mũno na maũndũ ma kũkĩlya inengo syoo, namo atongoi kũendeea kũmakwata mbau. Ũũ aneenwa nĩ Daniel Makena, na ũla nĩ mũkwatanĩthya wa maũndũ ma mathaũ kuma Matũngũlũ, ũla wavingũa mathaũ ma mũvĩla wa maaũ, kana Makena Tournament 6th edition, ala meũkomania mbee wa timu 40 sya mũika kuma Matũngũlũ na isio imwe sya Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩatĩanĩa na amũika ala me mathaũnĩ aa, mekwatya kana thĩna mwingĩ oyu ũla wĩkũmbĩlĩte iwanza mbingĩ sya mathaũ oyu nĩ kumana na mbua, vala menda atongoi maĩkĩĩthye kana ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte iwanza syonthe nĩ mbaĩlu. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kumana na kĩthito kyake kya kũendeea na ũkwatany'a amũika, Daniel Makena aelesya kana ũtalo wa amũika ala methĩĩtwe mayumĩlya nthĩnĩ wa mathaũ aya nĩmaendee na kwongeleka. Na savalĩ ũyũ wa thanthatũ wa mathaũ ma Makena Tournament imenda amũika kũendeea na ĩyumĩlya, no ta ũu makũlya atongoi kũmakwata mbau nthĩnĩ wa kũthengeanĩsya amũika na kũkĩlya kana kũea inengo syoo. To organize event ĩno to honor our dad who passed on in 2017, and this is the sixth edition. The essence yĩthĩawa yĩ ya kũete mũika vamwe na kũnurture talents. Hasa msimu wa Christmas, nĩtwĩkaa, nĩtũ bring the community na tũima sensitize maekane mĩhadarati kwa wingĩ. So, nĩtwonete yĩ grow, nĩ event ĩ growĩte, although with a lot of challenges. So, tiũkũlya andũ ma wendi mũseo kũya nza, people of goodwill, mũke mũtũkwate mbau. The events have grown. Kuma twambĩĩe twĩ timu nyanya, na yu last year tũnaĩ 23. Now this year twĩ va timu 41 across Matungulu na parts sya Mwala. Mathaũ aa mavingũa iwanzanĩ kenda kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, ikomany'a mbee wa timu 40 vaa imenda na mathaũki kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo ĩla maendee na mathaũ moo, no kana ĩngĩ ũnĩ woo waĩle na kũĩkĩĩthya kana maina mĩtuo mĩthũku ĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ũmũnthĩ twa launch mũvĩla ũũ iwanzanĩ kenda tofauti, with each kĩwanza kĩna minimum of five teams. So yĩendeea mpaka 24th, na twĩkwatya Ngai nũkũtwĩka nesa, na ĩtwona talent, na ĩtũendeea nona talent kũu Matũngũlũ, na eventually tũyũkĩlya mũvĩla witũ kũu kĩsionĩ kya Ũkamba. Athaũki onthe nĩmũkũlya mwĩke mazoezi nesa na mũi avoid mĩhadarati, nũndũ talent pays. Nĩnonete andũ aingĩ mũno maĩva mũvĩla. Of late twĩneena ũvoo wa Adrian Kibet na Amos Wanjala, ala manaendie Spain kũthaũka mũvĩla. So, twĩkĩe vitii na mũvĩla nũĩvaa, na twĩkĩa twĩ focused maishanĩ. and discipline should be the key to everything. Kumana na mbua mbingĩ ila ĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, iwanza mbingĩ nĩsyo syoneka itesa ũthaũkĩka, na kĩĩ kũvĩngĩĩsa mathaũ aa maendee na ũtwaĩwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Matũngũlũ. Vaa namo maikũlya atongoi maĩkĩĩthye kana iwanza nĩsyaseũvw'a itonya kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ na inengo. Nĩ kĩla ngũlya nĩ our leaders matũseũvĩsye iwanza, twĩna challenge kĩnene, siona kĩw'ũ na and everything. But where there is a will, there is a way. We will conquer. Na mũvĩla tũithaũka twĩkasĩte mũno. Far tukiongea hakuna ground fit. Ukiangalia ground ya kutoka Tala Boys, Tala Township ndio home ground, hakuna ground inaweza chezeka. Imebidi tuletwe huku, pia huku ground ni mbovu kabisa, inabidi tu tujikaze. Tunauliza wenye wako huko juu, wenye tuliwatuma huko juu watuwakilishe manze. Waache kwenda kulala huko. Tunahitaji ground, tunahitaji balls, tunahitaji kila kitu hapa. 'Cause kaa si mtu ameweka tourna yake private, hatuwezi pata ingine. Ni ile tu ya kwanza tuliona ya mama gavana hapa. Hakuna ingine, na hii ya Makena ambayo hukuja kila mwaka, ambayo tunamshukuru na aendelee kuiweka tena na tena. Tumekuja hapa na one aim. Tunataka kuwin hii kitu na tuwin tena. Tukiangalia previous edition tulitokea semis. Tulipigwa penalties tukatoka. Hii tumekuja tukijiaminia, tunataka kuwin. What we believe, na believing hatukuji kulose, tunakuja kuwin kila kitu. Tourna si easy kuwin, lakini tuna expect Mola atatujalia ushindi. Hiyo hiyo tu. Mi na expect tubebe hii kitu juu tumetrain poa na tuko pamoja. Hatuna viatu na vitu zingine, so inapata ni ngumu sana si kuwin game hapa juu matope ni mingi hivyo. But tumefurahi kutuwekea tournament. Tunafurahia pia kukaribisha majirani wetu hapa Celtic, na tunaenjoy sana kuwa pamoja tukicheza pamoja kwa hii tournament ya Makena. Mũtongoi mathaũnĩ Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũthyanĩ kana timu wa eĩtu wa Ĩkalasa Starlets nĩmo asindi ma kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup ĩtina wa kũvinga timu wa eĩtu wa Mavoko Starlets kwĩsĩla mĩkwayũ ya penalty mbao 3 kwa 2. Kĩĩ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa timu ii syelĩ syavũngana 1 kwa 1 kĩvĩndĩnĩ kya kawaida. Timu wa Kaluluini kuma Yatta naw'o nĩw'o wasinda kĩkombe kya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya imwana, vala mavũnga timu wa Mavoko Youth mbao 2 kwa 1. Livoti yake Dan Mwongela. Mathaũ ma kũsindanĩa kĩkombe kya mũvĩla wa maaũ ungu wa wanani wa Gavana Wavinya Cup, na ũla wambĩlĩilw'e Mĩĩnĩ 6 mĩvĩtũku, kĩna timu mbee wa 600 kuma wodinĩ 40 sya kaũntĩ ya Masakũ, yuyu nĩkyaumya mũthya kwĩ ũmũnthĩ. Nĩ wa timu ila inavikie kũthaũka finals kũthaũkĩa mathaũ asu kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Nthĩnĩ wa mathaũ aa, timu wa eĩtu wa Ĩkalasa Queens nĩmo moosa ũsindi wa kĩkombe kya Gavana Wavinya Cup ĩtina wa kũvũnga timu wa eĩtu wa Mavoko Starlets kwĩsĩla mĩkwaju ya penalty ya mbao 3 kwa 2, vala maemanwa mbao 1 kĩvĩndĩnĩ kya kawaida. Ta nĩ captain, ndoka fullback two, na game isu syoo syĩ mbũmũ, ti laisi, lakini twang'ang'ana mpaka twavikia kũkwata ũsindi. Twavunga Mũsenya nĩwe wathi aete kona, na Kamami namba midfielder. Naw'o timu wa Kaluluini kuma Yatta nĩw'o wasinda kĩkombe kya mũvĩla wa maaũ ĩtina wa kwĩtha wavinga timu wa Mavoko Youth mbao 2 kwa 1, mayĩosea ũsindi. Stadium Masakũ. Nĩtwamanĩie ũsinda kwa bao 2 kwa 1 dhidi ya Mavoko. Vala yĩ team competitive, but nũndũ imwana syĩ nzeo, twĩ ready ku face any opponent. Twa manage ku win game yetu 1. Kwa ĩthaũ yĩĩ ya gavana, ithyĩ twĩ imwana yatũtethya kuma ward level, sub county, mpaka wa county. Ĩtũtethetye mũno nũndũ at least nĩkipĩte imwana busy. Wĩthĩaa kĩla weekend kana kĩla wiki imwana syĩ busy syĩ trainia ĩthaũ ĩno, na nĩtwona yĩ ya ũtethyo mũno kwitũ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, timu Ila syatongoesya nĩsyenda sinewa milioni 1 na mĩthĩnzĩo ĩngĩ, na ala meatĩĩe me namba 2 manewa nusu milioni. Ngavana wa kaunti ya Masakũ aendee na kwathana kana nũkwĩtha ndatwaĩĩsya mawalany'o ta aya kĩla mwaka kũkĩlya inengo sya amũika na kũĩkĩĩthya kana sinalika mĩtuonĩ mĩthũku. Ũneeni ũla waendanie na wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo, ũla evikĩte kũkũsĩĩa mathawa. Kuna msichana wangu mmoja amechukuliwa anachezea police bullet. Wale walikuwa wanafikiria hii ni mchezo, hii si mchezo. Mahali nitaweza kwenda kutafutia watu wangu vitu, nitawatafutia. Just know you're safe in mama's hands. Tumecheza na nyinyi kutoka kwa ward level, tukakuja sub county level, sasa tumekuja county level. Hii ni kionjo. Waambieni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu watungojee next year. Hii ni kitu tutakuwa tukifanya kila mwaka. Vijana, you know, you specialize in soccer, you become Mbappe. Ama unakuwa Neymar, ama Neymar. Ama ukicheza zaidi unakuwa kama mimi, Messi. Kwa hivyo ni furaha tele, mwendelee na mtindo huo, and on our part we stand with you. Congratulations, Governor Wavinya. Congratulations, Machakos. Mungu awalinde, asante. Daniel Mwonkela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ũsu wĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kuma ngalĩkonĩ itũ. Tũkwendea wĩthĩe na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Mercy Kĩsaka, ũla ũnengele maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.